Prezidente Autoridade RAEOA sei koordena ho governu atu halo sertifikasaun lisensa voo internasionál ba Aeroportu Oekusi. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, Rogério Tiago Lobato ba jornalista sira, hafoin enkontru Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, kinta-feira, loron 1 fulan Agostu, tinan 2024, iha Palásiu Governu Dili. Durante tinan barak ona, Aeroportu Rota de Sândalo ne'e konstrui, maibé ladauk iha sertifikasaun ba voo nian, ida-ne'e fó impaktu ba ekonomia Oekusi nian, tanba kustu ba konstrusaun aeroportu refere mais de millaun 100. Nune'e eis-ministru Interiór ne'e dehan, presiza duni iha sertifikasaun ba aeroportu refere, nune'e aviaun hotu ne'ebé voa ba mai Timor-Leste bele liu husi aeroportu Oekusi. Sertifikasaun ba aeroportu ne'e, ne'e importante tebes, tanba ita iha aeroportu Oekusi, aeroportu ida ke ho kualidade ida ke di'ak, di'ak liu iha Timor ne'e mak aeroportu Oekusi. Prezidente aeroportu, Prezidente Nicolau Lobato nian iha Comoro mós, la di'ak liu Oekusi nian. Maibé Oekusi nia aeroportu ne'e halo tiha, i durante tinan barak la halo sertifikasaun. I kuandu la halo sertifikasaun ne'e oinsá ida? Ne'e iha impaktu ba ekonomia Oekusi nian, i mós ba aeroportu ne'ebé ita gasta osan barak tebes, mais de 100 milhões para atu halo aeroportu ne'e. Husi sertifikasaun maka aviaun sira seluk, husi rai seluk bele mai tun iha Oekusi, bele mai, kuandu aviaun barak ona tun iha Oekusi, ekonomia mós komesa la'o, ema mós komesa gasta osan, entaun ita bele hetan osan, hodi taka fali osan ne'ebé ita gasta para atu halo aeroportu ne'e. Ne'ebé, infelizmente, buat sira-ne'e la akontese, agora mak ita foin hahú, tanba aviaun Aero Dili semo ba ne'ebá. Maibé aviaun sira seluk atu semo husi, por ezemplu, husi Singapura ka husi Bali diretamente ba iha Oekusi seidauk bele tanba labele, seidauk iha sertifikasaun. Sira atu ba iha Oekusi, hanesan Aero Dili, nia tenke semo husi Dili ba iha Oekusi, ne'e bele. Maibé nia se Aero Dili semo ba iha Bali maka atu semo fali mai husi Bali mai iha Oekusi seidauk bele. Tanba ICAO la fó autorizasaun. Tanba ne'e mak ita halo sertifikasaun ba aeroportu Oekusi para ita bele loke aeroportu ne'e ba aviaun ne'ebé de'it hakarak tun iha ne'ebá, ita husi ne'ebé tun. Ha'u sente katak ho esforsu ne'ebé ami halo, primeiru ami tenke gasta osan balu para halo manutensaun ba mákina sira hotu iha aeroportu ne'e, ba raiu-X, ba fatin sira be ema tun, em vez de tun husi eskada liu de'it husi be, husi korredór oan ne'e. Ami sei halo gasta osan uitoan ne'ebá para hodi halo manutensaun ba buat sira-ne'e hotu di'ak. Kuandu buat hotu di'ak, sertamente ke Autoridade Aviasaun Sivíl sei koordena ho ICAO para halo sertifikasaun ba ita-nia aeroportu, para aeroportu bele simu aviaun husi liur. I ha'u sente katak primeiru voo husi Oekusi ba Austrália ho Aero Dili sei halo husi Oekusi. Ne'e ha'u hakarak dehan ba imi. Primeiru voo ke sei halo ho Aero Dili sei sai husi Oekusi ba iha Melbourne. Tanba saida? Tanba ita-nia aeroportu ne'e naruk, 2300 metros. Entaun, ita bele tau mina ba iha aviaun ne'e nakonu didi'ak, nia bele semo diretamente ba to'o iha Melbourne, lalika tun iha Darwin, lalika tun iha dalan klaran. Agora, nia fila fali mai, maka nia mai husi Melbourne, liu husi Darwin para tula ita-nia timoroan sira, bele hatún folin billete nian husi 700 dólares ba kraik. No Rogério Lobato sei koordena ho Organizasaun Aviaun Sivíl Internasionál atu halo sertifikasaun ba aeroportu, nune'e bele simu aviaun seluk iha aeroportu Rota de Sândalo Oekusi. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.